Amen. Ich begrüße euch alle herzlich im Namen Jesus. Je vous salue tous au nom de Jésus. Gott segne jeden Einzelnen, der nach hier gekommen ist. Que Dieu bénisse chacun de vous. Und bevor wir weitermachen, Avant que nous continuions, werde ich ein Gebet sprechen je vais faire une prière und danach werden wir in die Anbetung gehen. et puis nous allons entrer dans l'adoration. Danke, Jesus Christus, Merci Seigneur Jésus für diesen wunderbaren Tag. pour la journée d'aujourd'hui. Danke, Vater, dass du uns nochmal den Atem gegeben hast. Merci pour le souffle de vie. Danke, dass du uns die Kraft gegeben hast, nochmal hier zu sein. Merci parce que tu nous as donné la force pour être là. Ich lasse dir diesen Gottesdienst in deine Hände. J'abandonne ce culte entre tes mains, Den Anfang, das Ende, le commencement et la fin. alles, was wir machen werden, Tout ce que nous allons faire soll für deine Ehre sein. soit pour ta gloire. Und all das, was nicht von dir kommt, Et tout ce qui n'est pas de toi, all das, was um Ablenkung sein könnte, tout ce qui est sorte de distraction, vom Bösen, du mal, das vernichten wir im Namen Jesus nous les Christus. détruisons au nom de Bitte, Jésus-Christ. Herr, Et que Seigneur sei du da. soit présent Im Namen au Jesus nom de Jésus. habe ich so gebetet. Nous avons prié. Amen. Amen. Genau, wie ich gesagt habe, wir werden jetzt Gott anbeten. Nous allons entrer dans Ich l'adoration. lade jeden herzlich dazu ein, mit uns anzubeten. Je vous invite tous pour adorer avec moi. Die Liedtexte sind angeworfen. Nos paroles sont sur le mur. Also schau nicht auf deinen Nachbarn, Donc ne regarde pas ton prochain. bete den an, der dich kreiert hat. Adore celui qui t'a créé. Und genau. Et c'est ça. Wenn du aufstehen willst, kannst du aufstehen. Tu peux se lever, tu peux se lever. Nimm die Position ein. Prends la position qui te plaît. Hey.
wir gerade gesungen haben, er Quand nous ist der avons Herr, chanté, il est Seigneur. er ist Gott, er ist der Schöpfer. Il est Dieu le Créateur. Wir sollen keine Worte machen, um ihn anzubeten. Que le mot ne manque pas pour l'adorer.
Gott an. Continue à l'adorer. Wie wir gerade gesungen haben, er ist groß. Comme on a chanté, il est grand. Seine Wunder sind auch groß. Ses miracles sont aussi Er grands. ist der Einzige, der den Tod besiegt hat. Il est le seul qui a vaincu la mort. Also lobe ihn. C'est pour ça, adore-le. Nenne alle Namen, die du für ihn kennst. Tu lui donnes les noms, tous les noms qu'il mérite. Tu es le roi des rois. C'est toi, Jésus. Nous voulons avec les rois. Nous voulons avec les rois. Priez le nom de la Jésus. Priez les victimes de son roi de roi. Priez les victimes d'adoration, Seigneur. Priez les victimes de Seigneur. Priez les victimes de la gloire, Seigneur. Amen, Amen, Amen. Amen. Sind wir in der Freude? Est-ce que nous sommes dans la joie? Ja, dann klatschen wir für den Herrn. Und bevor wir zur Predigt kommen, Avant que nous allons écouter la prédication, werden wir nochmal ein Lied singen. nous allons chanter un chant. Das ist ein Lied, das jeder kennt. Un chant que nous tous nous connaissons. Ich werde euch bitten, nochmal alle Je vais aufzustehen, demander si tout le monde puisse s'élever, dass wir nochmal gemeinsam singen qu'on puisse chanter ensemble, und dann das Wort Gottes hören. et puis nous allons écouter la parole de Dieu. Amen.
Bevor ich den Pastor Böhme nach vorne rufe, Avant que j'appelle le pasteur Beuré devant, Böhme, wird nochmal jeder Einzelne für dieses Wort beten. chacun de nous va prier pour la parole. Er wird bitten, dass er soll sein Herz vorbereiten, Que tu puisses préparer ton cœur um dieses Wort zu empfangen. pour recevoir cette parole. Bébé, nous prions. Den Pastor Böhme nach vorne und wir klatschen für Jesus Et Christus. nous t'acclamons pour ton nom. Ja, liebe Schwestern und Brüder der Gemeinde Mont Sinai hier in Stolberg, ich freue mich sehr, wieder hier zu sein. Es ist nicht das erste Mal. Mes frères et sœurs de l'église Monsina, je vous salue tous et je suis très contente d'être là devant vous. Ich komme gerne zu euch, weil ich hier manches erlebe, was mir gut gefällt. Applaus zum Beispiel. J'aime bien venir chez vous parce qu'il y a beaucoup de choses qui me plaisent ici, comme l'acclamation. Für Jesus wohlgemerkt. Mais pour Jésus, Das finde ich eine schöne Sitte. je trouve vraiment que c'est très bien. Wir sind heute hier zusammengekommen, um eine besondere Sache zu feiern. Nous sommes tous venus ici parce que nous voulons fêter quelque chose. Und so grüße ich euch nicht nur von meiner Gemeinde in Übach-Palenberg. Je vous salue pas seulement de mon église à Über-Palenberg. Zwei meiner Gemeindeglieder sind heute auch gekommen. Deux personnes de mon église aussi sont là. Ich erlaube mir auch, euch heute zu begrüßen als Pastor des Bundes evangelisch-freikirchlicher Gemeinden. Et moi, je vous salue aussi comme pasteur des... Fédération d'Église Libre. D'accord, c'est là. Amen. Ihr habt das Bundeslogo hier vorne, das sehe ich auch selten in Gemeinden, das finde ich auch schön. Nous avons ces logos ici devant et c'est rare que je les vois dans les églises. Ja, es sind Zeichen, die unsere Verbundenheit ausdrücken. Ce sont des choses qui nous réunissent. Ich finde das wichtig, dass wir als Gemeinden, als Christen zusammenstehen. Ihr habt auch diese Sicht gehabt und seid diesem Bund von Gemeinden beigetreten. Und es ist gut, wenn das auch immer wieder deutlich wird, dass wir in einer größeren Gemeinschaft hier in diesem Land dienen. C'est très important que nous gardons cette unité. Je me trouve très bien que vous faisiez part de cette unité. Ja, und es ist heute ein besonderer Tag für Tati, C'était une journée très spéciale pour notre frère Tati. weil er heute zum Pastor ordiniert wird, und zwar ganz hochoffiziell zum Pastor des Bundes evangelisch-freikirchlicher Gemeinden in Deutschland. Car aujourd'hui, c'est l'ordination de notre frère. Ich hoffe, diese Begeisterung hält an. J'espère que cette joie reste. Ja, das ist etwas sehr Offizielles. Wir nennen das Ordination. Ich habe mal nachgeschaut, was das eigentlich heißt. Das ist ja auch ein Fremdwort für Deutsche. C'est quelque chose de très officiel, c'est l'ordination. Et j'ai cherché qu'est-ce que ça veut dire ce mot ordination. Und das übliche Verständnis ist, dass jemand zum geistlichen Amt gesegnet, ausgesondert und gesandt wird. So steht Ça es veut in dire Wikipedia. qu'une personne sera bénie et mise à part pour servir Dieu. Und das klingt nun so, als wenn wir aus Tati heute etwas Besonderes machen, dass Tati etwas anderes, ein anderer wird heute, als er bis jetzt war. Ça veut dire que Tati devient une autre personne, donc ça veut dire qu'il change, il n'est plus comme il était auparavant. Man könnte denken, bis eben war Tati ein Christ und jetzt wird er ein Pastor. Das ist etwas Besonderes. Donc ça veut dire que Tati était chrétien, mais maintenant il devient un pasteur. Man könnte vielleicht denken, er wird ab heute ein Sonderling. On peut penser qu'il devient une personne qui est mise à part. Ich weiß nicht, ob das auf Französisch so verstanden wird. Auf Deutsch ist Sonderling jemand, der ein bisschen komisch ist. Une personne un peu bizarre. Ja. Und für manche sind Pastoren ja auch ein bisschen Et komisch. pour les autres gens, les pasteurs sont aussi bizarres. Und da ist natürlich auch etwas Wahres dran, Et c'est aussi vrai dass Pastoren etwas Besonderes sind. que les pasteurs sont quelque chose de très spécial. Wir glauben das auch für Tati. Et moi aussi, je le crois pour Tati.
dass Jesus ihn berufen hat. que Jésus l'a appelé, Dass Jesus ihn zu einem besonderen Dienst berufen hat. que Jésus l'a appelé pour un service spécial. Und diesen Ruf hat Tati gehört und angenommen. Et ce service, Tati l'a accepté. Und er hat dafür auch einiges auf sich genommen. Et il a aussi eu beaucoup des épreuves. Und das haben andere nicht so gemacht. Et les autres n'ont pas fait. Und das ist schon etwas Besonderes. Et c'est quelque chose de très important, très spécial. Tati hat sein Leben danach ausgerichtet, im Dienst für Jesus zu stehen. Tati a fait, il vit sa vie comme Jésus le demande pour lui servir. Mehr als andere. Plus que les autres. Er hat eine Ausbildung gemacht über mehrere Jahre Il a fait ses études pendant beaucoup des années. und er wird mit dem Lernen auch noch weitermachen. Et il va toujours continuer à apprendre. Er wird immer mehr lernen, wie er noch besser Jesus verstehen kann, Il va toujours apprendre comment il puisse comprendre Jésus, wie er noch besser das tun kann, was Jesus von ihm möchte. comment il peut faire ce que Jésus lui demande. Und das nicht nur für sich selbst, und das ist der springende Punkt, Et non pas seulement pour lui-même, sondern er tut das für andere. mais il est fait pour les autres. Er tut das für euch. Il est fait pour vous. Er tut das für eure Gemeinde. Il est fait pour votre Église. Und nicht nur für eure Gemeinde, er tut das für unsere Gemeinden Il im est fait Bund. pas seulement pour votre Église, mais pour toute notre Église. Und noch mehr, er tut das für alle Menschen, mit denen er zu tun haben wird. Mais encore plus humain, il est fait pour tous les gens qu'il va voir ou rencontrer dans sa vie. Für alle Menschen, die Tati begegnen, wird er darauf bedacht sein, ihnen Jesus nahe zu bringen. Pour tous les gens que Tati va rencontrer, il va leur voir Jésus. Und die schon bei Jesus sind, die ihm schon gehören, Et qui sont déjà en Jésus, die Schafe seiner Weide sind, wie wir sagen, les brebis de son pâturage, auf die wird Tati besonders achten und ihnen helfen, bei Jesus zu bleiben. et Tati va leur aider qu'ils puissent rester demeurer en Jésus. Schafe, Herde, Hirte, Les brebis, le berger, das sind Bilder, die wir in der Bibel finden für Gottes Volk, ce sont des images que nous voyons dans la parole pour le peuple de Dieu, für die Gemeinde Jesu. pour l'Église de Jésus. Und daher kommt auch der Begriff Pastor, den wir verwenden. Et c'est par là aussi que le mot pasteur vient. Pastor heißt Hirte. Pasteur veut dire berger. Und dann sehen wir also nun Tati als Pastor seiner Gemeinde. Et nous voyons Tati comme pasteur de l'Église. Der Hirte und die Gemeinde. Donc ça veut dire le berger et son Église. So ist das übliche Bild. C'est ça l'image. So denken wir Menschen überall, vermute ich, das ist gewöhnlich. Et si nous tous nous pensons comme ça, c'est l'habitude. Aber nun sind wir ja in einer Baptistengemeinde. Mais nous sommes une Église baptiste. Und da ist es dann doch ein bisschen anders. Là, c'est un peu autrement. Anders als man sich das so vorstellt mit Pastoren oder Priestern oder Pfarrern oder was es da so gibt in anderen Kirchen. Wie ist das bei Baptistengemeinden mit ihren Pastoren? Werde ich manchmal gefragt. Autrement que dans les autres églises, l'image des pasteurs et des bergers, mais c'est nous les baptistes autrement. Und manchmal antworte ich darauf mit einem Witz. Et parfois on me demande si nous c'est comment, et puis je réponds avec une blague. Und ich sage nun ja, normalerweise hat eine Herde einen Hirten. Normalement, un pâturage a un berger, Sagen wir, die Herde hat 100 Schafe, et il y a 100 brebis. dann hat man eben 100 Schafe und einen Hirten. Ça veut dire qu'il y a 100 brebis et un berger, Bei den Baptisten ist es umgekehrt. mais c'est les baptistes autrement. Das dauert ein bisschen. Ça va t'expliquer. Man hat manchmal als Baptistenpastor den Eindruck, man ist das einzige Schaf in der Gemeinde und alle anderen sind die Hirten, weil alle anderen wissen es besser. On pense, en tant que baptistes et pasteurs, on pense qu'on sont des brebis et que les autres savent plus mieux que nous. Und sie haben das Recht dazu, das kommt noch dazu. Ils ont les droits aussi de savoir. Weil wir Gemeinde nicht verstehen als eine
eine Vereinigung, wo ein paar Profis das machen Parce que l'Église, ça ne veut pas dire qu'il y a des profils qui réunissent und eine große Gruppe von sogenannten Laien et des groupes de gens qui apprennent. folgen dann wie dumme Schafe den Hirten. Ça ne veut pas dire qu'ils suivent comme des brebis qui sont bêtes et suivent les bergers. Wir glauben, dass in der christlichen Gemeinde ja jeder vom Geist Gottes angeführt ist. Nous croyons dans l'Église que tout le monde est conduit par l'Esprit de Dieu. Das ist etwas, was in den evangelischen Kirchen allgemein gilt. C'est toujours comme ça dans les églises évangéliques. Die Theologen sprechen dann vom Priestertum aller Gläubigen. Ils parlent de tous les prêtres, la foi de tous les prêtres. Ja. Und da gibt es diese Unterscheidung eben nicht. Et il n'y a pas cette différence comme dans les autres églises. Wir denken tatsächlich, dass jeder getaufte Christ Nous pensons que chaque personne qui est baptisée ein Geistlicher ist, est un spirituel. der den Geist Gottes hat und der in der Lage ist, Dinge zu beurteilen. Il a l'Esprit de Dieu et il a ce droit de juger. Und tatsächlich denken wir, dass jeder getaufte Christ in der Gemeinde berufen ist zu einem geistlichen Amt. Et nous croyons que chaque personne qui est baptisée est appelée à une vocation. Und dann kollidiert das ein bisschen mit den Besondersberufen. Et puis parfois, ça c'est comme avec les gens qui sont appelés. Aber zunächst gilt unter uns, dass jeder getaufte Christ das tun soll und darf, was ich ebenso als besonderen Dienst für Tati beschrieben habe. Donc pour nous, c'est comme ça que chaque personne qui est baptisée a le droit de faire ce qu'il pense pour le faire. Jeder Christ ist in dieser Welt berufen, andere Menschen Jesus nahezubringen. Chaque Christ est appelé pour amener les autres gens vers Jésus. Von Jesus zu erzählen, für Menschen zu De beten, parler de Jésus, de prier pour les gens, ihnen ein Vorbild zu sein, was es heißt, als Christ zu leben. être un exemple et lui démontrer ce que ça veut dire être un chrétien. Das ist uns als Baptisten jedenfalls besonders wichtig. Das finden wir so im Neuen Testament. Et pour nous, c'est très important, pour nous les baptistes, et on le voit aussi dans le Nouveau Testament. Und in unserer Gemeinde nehmen das viele sehr ernst und da kann man als Pastor schon mal das Gefühl haben, alle wissen es besser. Et dans notre église, tout le monde les prend sérieux et puis on peut savoir ces pensées qu'on pense qu'ils savent plus mieux que nous. Ob aber das Priestertum aller Gläubigen dasselbe ist wie das Pastorentum aller Gläubigen, darüber kann man diskutieren. Mais si la foi des prêtres est pareille que la foi des croyants est la même, c'est une question. Aber wie gesagt, grundsätzlich ist das richtig und wir halten an dieser Überzeugung fest. Und deswegen bedeutet es, wenn wir einen Pastor ordinieren, dass wir ihn nicht zum Chef der Gemeinde machen oder so. Si à l'ordination du pasteur, ça ne veut pas dire qu'il devient le chef de l'église. Wir machen ihn aber zum Diener der Gemeinde. Mais il devient un serviteur de l'église. Und das tun wir, weil Jesus es so will. Et on le fait parce que Jésus lui-même, il a demandé de le faire. An einer Stelle im Evangelium, da kritisiert Jesus die Schriftgelehrten und Pharisäer. Dans la parole, Jésus a critiqué les pharisiens. Sagen wir mal, das waren die Theologen und Pastoren seiner Zeit. On peut dire que c'était le pasteur de ce temps. Und er kritisiert sie genau dafür, Et dass il sie vient à sich critiquer zum Chef der Gemeinde machen. parce qu'ils se sentent comme le chef de l'église. Sie wollen Privilegien. Il va avoir des privilèges. Sie wollen besondere Beachtung, Il veut qu'on leur donne attention weil sie sich für etwas Besseres halten. parce qu'ils se trouvent qu'ils sont plus mieux. Sie sehen sich als höher gestellt. Ils se sentent plus haut devant Dieu. Und daher meinen sie, müsste auch die Gemeinde sie auf ein Thronchen Et setzen. c'est pour ça qu'ils pensent que l'église aussi doit les mettre sur un trône. Und das kritisiert Jesus sehr scharf. Et c'est ça ce que Jésus a critiqué. Und dann sagt Jesus, wie er sich das vorstellt für seine Gemeinde. Et puis Jésus a expliqué comment lui, il le trouve pour son église. Und das lesen wir im Matthäus-Evangelium, Kapitel 23, die Verse 8 bis Et 12. on va le lire à Matthieu 23, versets 8 à 12. Da sagt Jesus zu denen, die zu seiner Gemeinde gehören und da dienen wollen: Là, Jésus dit à son église, et qui veut faire part de son église, Ihr aber vous sollt euch nicht
Rabbi nennen lassen? Ne dites pas que vous êtes des rabbis. Avec des maîtres, merci. Denn einer ist euer Meister, ihr alle aber seid Brüder. Mais vous ne faites pas appeler rabbi, car seul est votre maître, et vous êtes tous des frères. Und niemand auf Erden sollt ihr euren Vater nennen. Et n'appelez personne sur la terre votre père, Denn einer ist euer Vater, der im Himmel. car un seul est votre père, celui qui est dans les cieux. Und ihr sollt euch nicht Lehrer nennen lassen, denn einer ist euer Lehrer, der Christus. Ne vous faites pas appeler directeur, car un seul est votre directeur, le Christ. Der Größte unter euch aber soll euer Diener sein. Le plus grand parmi vous sera votre serviteur. Wer sich selbst erhöht, Quiconque se lèvera wird erniedrigt werden. sera abaissé, Und wer sich selbst erniedrigt, et quiconque s'abaissera wird erhöht werden. sera élevé. So, liebe Schwestern und Brüder, sieht Jesus das. Et c'est comme ça comme Jésus le voit. Und in einer Gemeinde, die sich auf die Bibel beruft, Et une église qui se tient à la parole, in einer Gemeinde, die Jesus besonders nahe sein will, une église qui veut vraiment s'approcher de Jésus, da muss man doch schon auf das hören, was Jesus sagt. là on doit écouter à ce que Jésus dit. Und das ins Leben umsetzen und tun, Et was Jesus commencer sagt. à pratiquer dans notre vie ce que Jésus demande. Und ein Mensch, der in einen besonderen Dienst von Jesus berufen wird, Et une personne qui est appelée par Jésus, der muss das auch. il doit aussi le faire, Und erst recht für sich selbst. pour lui-même aussi. Wir dürfen als Pastoren in der Gemeinde Jesu nicht darauf aus sein, einen schönen Posten zu haben. On ne doit pas avoir l'image que dans l'église que nous voulons avoir des postes élevés, Obwohl ich denke, dass es keinen schöneren Beruf gibt. mais je pense qu'il n'y a pas un autre travail qui est plus mieux que ce travail. Aber darum geht es nicht, dass wir uns zu etwas machen. On n'a pas se voir comme quelque chose. Wir müssen als Pastoren in der Gemeinde Jesu darauf aus sein, Diener der Gemeinde zu sein. Nous, les pasteurs dans l'église, on doit servir dans l'église. Und das soll unsere Ehre sein. Et c'est ça qui est notre gloire. Das soll uns groß machen. Et c'est ça qui va nous rendre grands. Weil das ist die Ehre Jesu selber, der erste, größte Diener. Er, der allen dient, beruft uns zum Dienst. Car Was kann Jésus, es mehr geben? car Jésus lui-même dans sa gloire, lui-même il a servi sur la terre et il nous appelle aussi pour servir. Wenn man sich auf den Dienst eines Pastors vorbereitet, dann gibt es viel zu lernen. Si on s'apprête pour devenir pasteur, on apprend beaucoup Über die Bibel, par rapport à la parole, über die Menschen, par rapport aux gens, über Organisation. par rapport à l'organisation. Und das ist auch alles wichtig. Et c'est tout très important. Das Wichtigste aber ist, Mais le plus important est lernen zu sein wie Jesus. apprendre d'être comme Jésus. Von Jesus lernen. Apprendre de Jésus. Und zwar gerade als Pastor. Mais c'est surtout comme pasteur. Eben nicht zu denken, oh, jetzt bin ich aufgestiegen. De ne pas penser, oh maintenant je suis monté, Ich stehe auch schon eine ganze Ecke höher als ihr. donc je suis plus haut que vous. Jetzt bin ich kein einfacher Je Christ ne suis mehr. pas un chrétien normal, Jetzt bin ich was Besonderes. mais je suis très spécial. Jetzt habe ich nicht mehr nötig zu tun, was alle tun. Je n'ai plus besoin de faire ce que les autres font. So haben die Schriftgelehrten und Pharisäer zur Zeit Jesu gedacht. Comme ça, les pharisiens ont pensé dans les temps de Jésus. Und da haben sie für Jesus völlig falsch gedacht. Et ils ont pensé très mauvais. Andersrum wird es richtig. Mais autrement, c'est bien. Gerade weil Jesus mich in einen besonderen Dienst gerufen hat, muss ich noch viel mehr das tun, was jeder tun soll. Ça veut dire que comme Jésus il m'a appelé, ça veut dire que je dois faire encore plus que les autres. Ich muss noch viel mehr wegsehen von mir selber und hinschauen auf Jesus. Je dois plus fixer mon regard vers Jésus, non regarder en moi-même. Und das ist die Hauptaufgabe eines Pastors. Ça, c'est le devoir qu'on donne à un pasteur. Das, was man nicht im Studium lernt, sondern bei Jesus selbst. C'est ça ce qu'on apprend pas dans nos études, mais c'est Jésus lui-même. Immer mehr zu werden wie Jesus selbst ein Diener. Toujours ressembler à Jésus comme Jésus, il est un serviteur. Das, was vor einiger Zeit mal sehr populär war in Form von
Bändchen Qu'est-ce qui était très populaire dans ces derniers temps, mit 4 Buchstaben. avec 4 chiffres. Was würde Jesus tun? Qu'est-ce que Jésus va faire, aller faire? Diese Mode ist wieder vergangen. C'est une mode déjà passée, Aber die Sache darf nicht vergehen. mais on peut pas, ça ne peut pas passer ce qu'il savait nous montrer. Was würde Jesus tun? Eine Frage, die sich jeder Christ jeden Tag stellen soll. Qu'est-ce que Jésus allait faire? C'est une question que chaque chrétien doit se poser chaque jour. Und diese Frage muss sich ein Pastor noch viel mehr stellen. Et cette question, un pasteur doit toujours les poser. Das ist seine Berufung, zu fragen, was würde Jesus tun? C'est ça son appel, de demander qu'est-ce que Jésus allait faire. Und dann tun, was Jesus sagt. Et aussi faire ce que Jésus te demande. Und die Gemeinde mitnehmen auf den Weg Jesu. Et aussi amener l'Église dans le chemin de Jésus. Sie auf den Weg Jesu führen und auf dem Weg Jesu halten. De les conduire dans le chemin de Christ, aussi de qu'ils puissent aussi rester dans le chemin de Christ. Einer, der das selber so gemacht hat, Une personne qui l'a aussi fait, uns auch vorgemacht hat, et aussi donné un exemple, war Petrus. c'est Pierre. Er hat auch einen Brief geschrieben, den wir im Neuen Testament finden. Il a écrit une lettre dans le Nouveau Testament, Ich lese aus dem ersten Brief, im Kapitel 5. 1 Pierre chapitre 5. Da schreibt Petrus an die Ältesten der Gemeinde. Pierre écrit à les anciens de l'Église. Ältester, das ist auch ein Wort für Diener der Gemeinde. Ancien, ça veut aussi dire serviteur de l'Église. Und das wir in den Baptistengemeinden auch benutzen. Et on le voit aussi dans l'Église des Baptistes. Ein Pastor ist bei uns immer auch Ältester. Un pasteur est aussi un ancien. Und eigentlich ist das sogar das Wichtigere. Et c'est ça qui est plus important. Weil das ist eigentlich der formale Rang des Gemeindeleiters. Parce que c'est ça qui est la position des leaders de l'Église. Deswegen sage ich auch schon mal, wenn ich gefragt werde, so nach meinem geistlichen Rang, dass ich Ältester bin. Et parfois, si on me demande, je réponds que je suis ancien. Das ist der biblische Rang. C'est ça la position biblique. Und Pastor ist dann nur der Job. Et pasteur, c'est juste le travail. Also Petrus schreibt an Älteste, aber wir können das 100%ig auch auf Pastoren übertragen. Donc Pierre, il a écrit à les anciens, mais c'est la même comme il écrit à les pasteurs. Und Petrus sagt, Et il dit, weidet die Herde Gottes ab Vers 2. Weidet die Herde Gottes, die euch anvertraut ist, und sorgt für sie nicht unter Zwang. passez les troupeaux de Dieu qui est sur votre garde, non par contrainte, mais volontairement. Sondern aus freien Stücken, so wie es Gott gefällt. Mais volontairement selon Dieu. Seid nicht auf schnöden Gewinn aus, sondern tut es von Herzen. Non pour un bien sorti, mais avec dévouement. Seid nicht Herren über eure Schützlinge, Non comme dominant sur ceux qui vont sous les cieux en partage, sondern ein Vorbild für eure Kinder. mais en tant que modèle du troupeau. Dann werdet ihr, wenn der Hirt der Hirten erscheint, Et lorsque le souverain pasteur paraîtra, den unverweltlichen Kranz der Herrlichkeit davon. vous obtiendrez la couronne incorruptible de la gloire. Hier schreibt einer, der ganz genau verstanden hat, was Jesus zu den Schriftgelehrten und Pharisäern gesagt hat. Ici, c'est une personne qui écrit, qui a tout à fait compris ce que Jésus a dit à les pharisiens. Petrus hat ganz genau verstanden, was Jesus meinte, als er sagte, bei euch, in meiner Gemeinde, soll es anders zugehen als überall. Pierre a compris quand Jésus a dit que dans votre église, cela se faire autrement. Und sagt Petrus nicht, Älteste sollen Diener der Gemeinde sein? Il a dit que les anciens doivent pas être des serviteurs dans les églises. Er sagt, sie sollen nicht Herren der Gemeinde sein. Il dit qu'ils ne doivent pas être les maîtres dans l'église. Aber das ist ja dasselbe, nur andersrum. Mais il a dit, mais c'est juste autrement. Also sagt Petrus genau dasselbe Donc wie Pierre a Jesus. dit la même chose comme Jésus. Wer in der Gemeinde etwas ist Qui a une position dans l'église, oder sein will, ou qui veut avoir une position dans l'église,
der kann das eben nur im Auftrag Jesu und nach seinem Vorbild sein. Il peut seulement le faire s'il suit l'image ou l'exemple de Jésus. Ja, es soll Pastoren und Älteste in den Gemeinden geben. Oui, il doit y avoir des pasteurs et des anciens dans l'Église. Und sie sollen geachtet werden. Et on doit aussi leur donner ses respects. Und auf sie soll gehört werden. Et on doit aussi leur écouter. Und man soll tun, was sie sagen, Et on doit aussi faire ce qu'ils demandent. wenn sie wirklich Älteste sind. S'ils sont vraiment des anciens. Wenn sie wirklich Pastoren sind. S'ils sont vraiment des pasteurs. Wenn sie wirklich Hirten sind, nach dem Vorbild des Hirten aller Hirten, wie Petrus sagt. S'ils sont vraiment un berger comme l'exemple des vrais bergers lui-même lui demande. Und das ist Jesus selbst. Et c'est Jésus lui-même. Wenn wir unseren Dienst so verstehen und ausüben, lieber Tati, Et si vraiment on comprend ce que Dieu nous demande et on le pratique aussi, dann bedeutet das auch zu leiden. ça veut dire aussi que tu dois souffrir. Leiden an der Gemeinde, Souffrir à cause de l'Église. leiden unter Menschen, Souffrir entre les hommes. wenn sie nicht hören, was du sagst im Namen Jesu, S'ils n'écoutent pas ce que tu dis au nom de Jésus, wenn sie dich angreifen, s'ils t'attaquent, oder wahrscheinlich, Gott sei Dank, viel öfter, ou peut-être plusieurs fois, weil es eben in der Gemeinde nicht so ist, wie es sein sollte. parce qu'à l'Église, les choses ne marchent pas comme ça doit marcher. Und wenn du das stärker spürst als andere, Si tu les sens plus profondément que les autres, wenn du schlaflose Nächte hast über Dinge, die deinen lieben Brüdern und Schwestern gar nicht bewusst sind, si tu ne dors pas parce que tu penses à des choses à ce que les autres ne pensent pas, aber dir ist es eben nicht egal, mais pour toi, c'est important. dass so vieles Tradition ist Que plusieurs choses sont des traditions. und nicht gelebter Glaube, Et ce n'est pas la foi que nous devons vivre. dass so vieles Routine ist Que plusieurs choses sont des routines. und nicht Nachfolge Jesu, Et ne veut pas dire suivre Jésus. dass da so viel menschliche Trägheit ist Et qu'il y a beaucoup de fatigue. und nicht Kraft des Et Heiligen pas la Geistes. force du Saint-Esprit. Da wird es dir dann gehen, wie es Jesus geht, Et der tu das auch vas te sieht. sentir comme Jésus, qui le voit aussi et qui souffre aussi. Und gerade dann, dass du nicht der Versuchung erliegen, auf menschliche Weise Gemeinde zu Et leiten. c'est très important que dans ce moment que tu ne tombes pas dans la tentation de laisser conduire comme des hommes. Und ich weiß, wovon ich rede. Et je Ich sais sage de das, quoi tu obwohl Leute parles. aus meiner Gemeinde hier sind. Et je le dis parce que même s'il y a des gens de mon église là qui sont présents, Manchmal möchte man mit der Faust auf den Tisch schlagen. parfois tu veux taper avec ta main sur la table. Manchmal möchte man sagen, ihr tut jetzt, was ich sage, weil ich der Pastor Tu veux bin. crier, je vais faire ce que je dis parce que je suis le pasteur. Manchmal möchte man Leuten richtig den Kopf waschen. Et parfois même tu veux toucher la tête des gens et la nettoyer. Und nicht die Füße, wie es Et hier pas ist. les pieds comme Jésus les demande. Wenn das über uns kommt, müssen wir ins Zimmer gehen, Et si ça vient, tu dois entrer dans la chambre et fermer la chambre es Jesus sagen et dire à Jésus und von Jesus neu lernen. et apprendre encore de nouveau de Jésus. Wohin das nämlich führt, wenn wir dieser Versuchung nachgeben, sehen wir in der Welt. Natürlich kann man Gemeinde managen. Si tu tombes dans la tentation, ça se voit dans le monde, ça se voit dans le monde. Und vielleicht sind Gemeinden, die gemanagt werden nach Prinzipien der Welt, groß und stark und ansehnlich. Les églises qui sont connues par les principes du monde sont grands et vraiment connus. Aber ob es Gemeinden sind, in denen der Geist Jesu Mais est-ce que ce sont bestimmt, vraiment des églises dont le Saint-Esprit leur conduit? möchte ich manchmal fragen. C'est parfois une question que je me demande. Nein, gerade wenn wir im Dienst für Jesus leiden müssen, müssen wir sein wie Jesus. Mais si nous souffrons pour la vocation de Christ, nous devons souffrir comme Christ. Wir müssen geduldig sein, Nous devons être patients. vergeben, Nous devons pardonner. ertragend, Nous devons supporter. verzichten. Et nous devons aussi parfois refuser. Und auf diese Jesus-Weise die Gemeinde auf dem Jesus-Weg halten. Et conduire l'Église selon Jésus le demande.
Aber es gibt natürlich auch Freude im Mais il y a Dienst aussi la joie dans les services. und die ist meistens auch mehr und größer. Et c'est aussi parfois plus grand que la souffrance. Aber diese Freude kommt daher und wenn wir nah an Jesus sind. Mais cette joie vient si nous sommes près de Jésus. Wenn wir sehr bewusst nicht so sind wie alle anderen, auch wenn es uns in den Fingern liegt. Si nous ne vivons pas comme les autres, même parfois il y a ces sentiments. Wenn wir uns ganz bewusst nicht erlauben, schlauen Ideen der Welt zu folgen. Wir lassen ganz einfach dem klaren Beispiel Jesu zu folgen. Mais si nous suivons juste l'exemple de Jésus, Und wir, wenigstens wir, darauf vertrauen, dass Jesus, der am Kreuz gestorben ist, gerade auf diese Weise der Sieger ist, der diese Welt überwunden hat. mais que nous avons confiance que Jésus, par rapport, grâce à la mort sur la croix, il a gagné et il est sorti comme un vainqueur. Und dass wir gerade deswegen möglichst viele Menschen mitnehmen wollen auf diesen Weg. Et c'est pour cela que nous voulons vraiment emmener beaucoup de gens dans cette chemin. Die Stärke eines Pastors liegt nicht in dem, was er aus sich heraus alles kann und weiß. La force du pasteur ne vient pas de ça, c'est que lui-même il sait. Da ist auch ganz viel. Il y a aussi beaucoup que tu sais. Aber die Stärke eines Pastors kommt aus dem schlichten Vertrauen darauf, dass Jesus der Stärker ist. Mais la force d'un pasteur vient par ta confiance en Jésus, celui qui est le plus fort. Gerade weil er nicht geherrscht hat, wie die Herren dieser Welt, Parce que Jésus lui-même, il n'a pas régné comme les maîtres de ce monde. sondern weil er gedient hat mit seinem ganzen Leben. Mais Jésus, il a servi dans toute sa vie. Was also ist der Pastor in einer Baptistengemeinde? Qu'est-ce que le devoir d'un pasteur dans l'église baptiste? Er ist oder sollte doch sein, Est ou il doit der immer darauf achtet, auf den wahren Hirten der Gemeinde zu hören und ihm zu folgen. Ça veut dire qu'il a toujours écouté à le vrai berger de l'église. Und da kommt mir eigentlich ein anderes Bild in den Sinn, das nicht in der Bibel steht, aber das zum Hirtenbild passt. J'ai une image qui ne vient pas de la parole, mais que je puisse bien expliquer. Wenn Jesus der Hirte ist und Si Jésus est le berger die Gemeinde die Schafe, et l'église les brebis, ist dann der Pastor nicht sowas wie der Hirtenhund, ça ne veut pas dire que les pasteurs et les chiens et les bergers, der die Herde zusammenhält qui est toujours là pour garder les brebis ensemble und sie zu Jesus treibt, et les emmène vers Jésus. passt auch irgendwie. Ça peut aussi être cette image. Trotzdem, lieber Tati, möchte ich dich jetzt gleich nicht zum Hund ordinieren, Mais frère Tati, je ne vais pas t'appeler comme un chien, sondern ich möchte dich zum Pastor mais ordinieren, je vais t'ordonner comme pasteur. zum Hirten der Gemeinde Gottes, Pasteur de l'église de Dieu in der Spur des einen großen Hirten, Jesus. et suivre l'image du vrai berger Jésus. Amen. Amen. Jetzt singen wir ein Lied Maintenant, chanter un chant und dann hören wir ein paar Worte von dir selber. et puis nous allons écouter ce que tu veux dire. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Amen. Amen. Ich glaube, das Wort war klar. Je pense que la parole a été claire. Ich werde nicht mehr hinzufügen, ich will rien ajouter. Wie gesagt, wir werden jetzt das Lied singen, Nous allons chanter un chant bevor wir zur Ordination kommen. avant que nous allions à l'ordination. Ich werde euch bitten, Je aufzustehen, vais demander si tout le monde puisse se lever mit uns mitzusingen. et chanter avec nous.
Ich werde bitten, dass Bruder Tati nach vorne kommt. J'appelle le frère Tati devant. Er hat einige Worte zu sagen Il a quelques mots à dire. und danach werden wir zur Ordination kommen. Et puis, c'est l'ordination.
Hallo zusammen. Ich mache deutsche Professional. Hallo zusammen, seid willkommen im Haus Gottes. Alors, soyez les bienvenus dans la maison du Seigneur. Für die meisten, die mich nicht kennen, wollte ich mich ein bisschen vorstellen. Einige von uns kennen mich schon, andere vielleicht nicht. Ich wollte mich einfach mal kurz vorstellen. Alors, la plupart des personnes qui sont parmi nous les connaissent, depuis l'enfance, les papas, les mamans, les frères et les sœurs, les amis qui sont là. Mais beaucoup ne connaissent pas aussi. C'est pour ça que je vais me présenter aussi un peu. Alors, j'ai apporté quelques photos. On va éteindre les lumières pour qu'on puisse mieux voir, s'il vous plaît. Ich habe manche Bilder, voilà, mach mal weiter, genau. Ich habe manche Bilder, Französisch soll ich machen? Okay. Donc, j'ai apporté quelques photos. Ich habe einige Bilder mitgebracht. Depuis mon enfance Seit meiner Kindheit jusqu'à peu près aujourd'hui, bis heute, pour essayer de vous montrer un peu, je sais que ça va fonctionner. um euch das zu zeigen. Ich hoffe, es funktioniert. Voilà. Alors, Dieu a fait beaucoup dans ma vie. Also Gott hat vieles getan in meinem Leben. Les tâches que vous voyez aujourd'hui, Den Tati, den ihr heute vor euch seht, sans la grâce de Jésus, je ne serais pas là. ohne die Gnade Gottes wäre ich nicht da. Dieu a utilisé beaucoup de personnes Gott hat viele Menschen benutzt, dans ma famille, in meiner Familie, dans mon in église, meiner Gemeinde, même en dehors de l'église du Seigneur, auch außerhalb der Gemeinde Gottes, pour que je sois celui que je suis aujourd'hui. damit ich heute derjenige bin, der ich bin. Aujourd'hui, par la grâce de Jésus, Heute durch die Gnade von le Jesus. jeudi passé, j'ai atteint l'âge de 39 ans. Letzten Donnerstag bin ich 39 geworden. Beaucoup de gens n'ont pas atteint cet âge-là, Viele Leute haben dieses Alter nicht erreicht, mais moi j'ai eu la grâce. aber ich habe die Gnade bekommen. Non seulement d'avoir la santé, Nicht nur die Gesundheit gesund zu sein, mais aussi d'être en Jésus-Christ. aber auch in Jesus zu sein. Et je suis très reconnaissant envers ce Dieu-là Und ich bin Gott sei dankbar, qui a fait beaucoup de choses. der vieles getan hat in meinem Leben. Alors je vais commencer par les photos. Ich werde anfangen mit den Fotos. J'ai mis ça normalement par ordre un peu de 1 à 10, mais parfois ça va changer, mais pour l'arabe. Ja, normalerweise habe ich die geordnet, aber es kann auch sein, dass sie durcheinander sind. Amen. Alors je vais vous montrer les photos qui expliquer un peu. Ich werde euch die Fotos zeigen, um ein bisschen zu erklären. Ouais, j'espère que ça va fonctionner. Ich hoffe, es wird so funktionieren. Genau. Alors, la première photo, c'est Tati étant bébé. Das erste Foto bin ich als Baby. Ja, wenn er zeigt, genau. Ça, c'est le frère Tati. Das ist der Tati als Baby. Ça, c'est moi quand j'avais l'âge de 10 ans. Als ich 10 Jahre alt war. Ça, c'est quand on était à l'église avec les Allemands, nos frères allemands, etc. Das war damals, als wir noch in der Gemeinde waren mit unseren deutschen Brüdern und Schwestern. Ça, c'est quand j'ai fini les études du 6e secondaire. Das war, als ich einen Abschluss bekommen Ça habe. va un peu très vite, je vais un peu faire Das des geht stops. das ist ein bisschen zu schnell. Ça, c'est la mécanique, hein, c'est tout le problème. Voilà. Et ça, c'est quand j'ai fait mon Ausbildung en tant qu'infirmier. Das war noch, das eine Foto war ich noch in der Ausbildung. Ça, c'est une voiture avec mon travail. Ça, c'est dans ma grande famille. J'ai une très grande famille. Eine große Familie, ich habe eine sehr große Familie. Ça, c'est peut-être un dixième, c'est de la famille. Das ist vielleicht nur ein Zehntel von der ganzen Familie. J'ai une très grande famille. Ich habe eine große Familie. Alors, si on avance, Und wenn wir weitermachen, il y a stoppé un peu. Genau. Donc, la famille continue toujours. Là, on voit maman Evelyne, da sieht man auch notre grande sœur. unsere große Schwester. On continue. Qu'est-ce qu'il y a encore après? Ça, c'est mes enfants, mes 3 enfants. J'ai 4 enfants, mais un qui a monté, il y a les 3 enfants, avec ma fiancée qui filme. Da sind meine 3 Kinder, ich habe eigentlich 4 Kinder, aber es sind nur 3 drauf, mit meiner Verlobten. Ça, ce sont les serviteurs de la vie de Aachen qui m'ont beaucoup soutenu, qui m'ont beaucoup aidé pour arriver à ce niveau. Das sind die Gottesdiener aus Aachen, die mir ganz viel geholfen haben. Ça, c'est quand j'avais l'âge de 10 ans, Das war, als ich 10 Jahre alt war. avec mon ami Trésor qui est là. Mein Freund Tresor, der hier ist. Elle est partie en bas. Ok. Achso, der ist gerade unten. À l'âge de 10 ans, à Aachen, à Lomba. Damals noch in der Lombardstraße in Aachen. Ouais. On avance. Wir machen weiter. Ça, c'est moi quand on était au Bund à Kassel, Das ist hier in einem Treffen in Kassel vom Bund, bei der Bundestagung. bei der Bundestagung. Ça, c'est quand j'ai eu le diplôme de pastorat. Und das ist da, wo ich mein Diplom bekommen habe. Ça, c'est l'église, la première église de Aachen, là où on commençait à prier avec mes parents, avec mes frères et Bible qui étaient encore bébés. Und das war in der Oranienstraße, der ersten Gemeinde in Ouais, mais Aachen. c'est cher. Ça, c'est mes amis, Alain et Trésor,
quand on avait fini, moi j'ai fini 6 années primaire et j'avais fini le domaine secondaire. Je rentre un peu en arrière. Freunde, Alain und Tresor. Ça va trop vite, je rentre un peu en arrière. Excusez-moi, c'est la technique, je ne comprends pas. Das ist etwas schnell. Je gehe mal zurück. Ok, je vais mal zurück. J'étais où? Voilà, j'étais d'abord ici à l'église, n'est-ce pas? Hier, das ist noch in der Gemeinde, Ouais, in der Gemeindestraße. À Oranjestrasse avec papa, maman, Joël, Guélor et Bibi. En ce moment-là, était bébé encore. Also meine Eltern, die Geschwister und Bibi, die noch ein Baby war zu der Zeit. Et puis après, Und dann ça c'est quand j'ai fini ma 6e primaire. Und das war, als ich noch Busse war. Là c'est quand j'ai eu le diplôme de 6e primaire avec Alain, avec Trésor, Camille. Das war noch unser Grundschulabschluss mit meinen Freunden. Je regarde un peu l'arrière, papa et Jeanne qui étaient là aussi en ce moment-là. Papa und ich war auch dabei. Et d'autres amis quand on avait fini la semaine primaire. Und einige Freunde. Alors ici c'est quand j'ai joué au football. Hier habe ich noch Fußball gespielt. Vous savez, il y avait un moment où j'ai joué au football, les matchs étaient le dimanche. Es gab eine Zeit, da habe ich Fußball gespielt und unsere Spiele waren immer Sonntag. Alors parfois j'ai pris l'église Und manchmal kam ich dann nicht zur Kirche, pour aller au football. damit ich halt Fußball spielen kann. Mais à un moment, Dieu m'avait tellement appelé dans son service. Aber Gott hatte mich für sein Dienst berufen. J'ai dit non, je dois arrêter le football. Dann habe ich aufgehört mit Fußball. Je dois servir le Seigneur à l'église. Dann habe ich mich dazu entschieden, Gott zu dienen. Alors j'avais arrêté le football. Ich habe mit dem Fußball aufgehört. Alors on continue. Wir machen weiter. Qu'est-ce qu'il y a après? Was kommt danach? Ça, ce sont quand on était papa Tinky, les trucs de jeunes, on voyageait pour aller voir d'autres jeunes dans le Seigneur Jésus-Christ. Das war noch mit der Jugendgruppe, da waren wir noch unterwegs. Et ça, je rentre un peu en arrière. Ich gehe mal ein bisschen zurück wieder. Les photos, les anciennes photos, hein, les Aaron. Das sind noch ganz alte Fotos. Voilà, ça j'ai déjà dit. Das hat Alors, schon gesagt. le plus important, c'est cette photo aussi. Il faut que je mette un peu tout droit. Das Wichtigste ist eigentlich auch dieses Foto hier. Ma photo, quand j'ai eu mon baptême, Das war mein Foto, als ich mich taufen lassen habe. c'était en 95, j'avais 15 ans, Ich war 15 Jahre alt, das war 1995, avec le pasteur Thomas. mit dem Pastor Thomas. Beaucoup avaient dit en ce moment, t'as dit, tu es trop jeune, qu'est-ce que tu vas faire encore, t'es baptisé comme ça à l'église? Viele haben gesagt, ja, Bruder, du bist noch zu jung. Warum machst du das eigentlich? Mais déjà à cet âge-là, depuis mon enfance, mes parents déjà m'amenaient à l'église. Aber schon damals liebte ich Gott und meine Eltern haben mich immer in die Gemeinde gebracht. Alors pour moi, c'était quelque chose de tout à fait normal. Comme j'aime Jésus-Christ, comme j'aime Jésus-Christ, je dois me faire baptiser. Also für mich war es normal, da ich Jesus Christus aufgenommen habe, dass ich mich auch taufen lasse. Alors je me suis fait baptiser et depuis ce jour-là, depuis tout ce temps, je suis à l'église à servir Jésus-Christ. Und seitdem bis heute bin ich immer auch hier, um den Herrn zu dienen. Amen. Amen. Et qu'est-ce qu'il y a après? Je sais plus ce qu'il y a après comme photo. Ça, c'est quand on était à la chorale de Papa Tinky, maman Yveline, d'autres papas qui étaient là à la chorale de Amen. Damals hatten wir noch mal einen Chor, alle zusammen. Donc, je suis musicien depuis longtemps. Also auch schon seit langem bin ich Musiker. Donc voilà, c'est ça un peu les photos que je voulais vous montrer. Das sind die Fotos, die ich euch zeigen wollte. Je crois qu'il n'y a plus rien. Ça, c'est la plus belle photo, je trouve. Là, on voit la tête de tout le monde à l'intérieur. Die Ähnlichkeit mit irgendwie allen. On voit Guélor, on voit Joël, Man sieht meine mes Brüder, frères. On voit papa, on voit man sieht meinen maman. Vater, meine Mutter, On voit la famille Kacham à l'intérieur. man sieht die ganze Familie Kashama. Donc voilà, que Dieu nous bénisse pour cela. Also Gott schenkt uns alles. Ok, on peut allumer la lumière s'il vous plaît, merci. Hier können wir das Licht anmachen. Et je crois qu'on va passer un petit témoignage avant l'ordination. Und vor der Ordination werden wir noch ein Zeugnis hören mit dem Pastor Tinky. Ich rufe sie nach vorne und ich erzähle, was Tinky genau. Bienvenue dans le Seigneur, bonjour. Ich grüße euch alle im Namen von Jesus Voilà, Christus. je suis heureux d'être parmi vous à cette journée spéciale. Ich bin glücklich, um heute noch mal vor euch zu stehen an diesem besonderen Tag. Être à l'ordination de Tati était un aboutissement d'un long chemin. In der Ordination von unserem Bruder Tati, der einen weiten Weg hinter sich hat. Je puis être un témoin direct de la vie de Tati. Ich bin ein Zeugnis vom Leben von Tati. Il a reçu le Seigneur à l'âge de 12 ans, il ne me l'a pas dit, mais il a reçu le Seigneur à 12 ans. Er hat Jesus Christus empfangen mit 12 Jahren.
Et comme il a dit, à 15 ans, il s'est fait baptiser. Und mit 15 hat er seine Taufe bekommen. Nous avons vraiment remarqué qu'il aimait le Seigneur, qu'il a donné sa vie au Und Seigneur. wir haben wirklich gemerkt, dass er wirklich diesen Gott liebte. Ce qui fait que c'est vrai qu'à 15 ans, parmi nous, on se dit, mais il est encore un enfant. Und wir haben uns gedacht, mit 15 Jahren, er ist doch noch ein Kind. À quoi bon? Mais en tout cas, il a fait et puis il a suivi le Seigneur comme il le soll. Aber er hat sich taufen lassen und hat auch den Herrn befolgt, wie es sein sollte. Par après, on pouvait voir dans sa vie qu'il voulait vraiment servir, toujours servir. Und wir sehen in seinem Leben, er wollte immer den Herrn dienen. Il venait plus tôt à l'église Er kam sehr früh in der Gemeinde et il allait le dernier und er ging immer als letzter raus, parce qu'il voulait servir. weil er wollte dienen. Puisqu'il fallait préparer les instruments à l'église allemande, Und wir mussten die Instrumente in der deutschen Gemeinde vorher vorbereiten il était là. und er war immer da. Il voulait chanter à la chorale et il était là. Er wollte im Chor singen und er war auch da. Nous étions en contact avec les Allemands, avec l'église mère, l'église allemande à Aachen. Wir waren in Kontakt mit der deutschen Gemeinde Meer in Aachen. Et c'est Tati qui jouait un peu le pont entre nous et l'église allemande, surtout parmi les jeunes. Und unser Bruder Tati war immer so die Kontaktperson zwischen den zwei Gemeinden. Donc si on me pose vraiment la question, est-ce que Tati a reçu le Seigneur? Si vous ne voulez pas le croire, croyez au moins comme disait Jésus. Si vous ne voulez pas croire que je suis le Seigneur, que je suis Dieu, mais croyez au moins pour ses œuvres. Wenn man mir jetzt die Frage stellt, ob Tati Jesus Christus empfangen hat, dann glaubt wenigstens an seine Taten, auch wenn er nicht an meine Worte glaubt. Donc c'est un enfant respectueux. Ein Kind, der sehr respektvoll Comme l'a ist. dit le pasteur Edo hier, c'est quelqu'un qui aime bien être avec les grands pour apprendre. Er mag es immer mit den Älteren zu sein und viel mehr zu lernen. Et il écoute les conseils. Und er hört auch Ratschläge. Qu'il ait fait quand même les études à Berlin, c'était un hasard. Mais disons que c'est le Seigneur qui l'a conduit comme cela. Ich kann sagen, dass der Gott ihn zu diesem Weg geführt hat, dass er in Berlin studiert. Au départ, je parlais à son père. Je disais, mais papa, est-ce que tu peux aussi faire les études à Berlin? Ich habe dann an den Vater gefragt, du kannst auch nach Berlin fahren, um dort zu studieren. Et puis il me dit, non, c'est Tati qui doit Und faire. er sagte, nein, Tati muss das machen. Et Tati était d'accord. Und Tati war einverstanden. Et c'est pour cela que nous sommes arrivés à ce jour. Und deshalb sind wir heute an diesem Tag hier. Donc malgré les vicissitudes de la vie, Aber trotz den ganzen Schwierigkeiten im Leben, mais c'est quelqu'un qui est resté attaché au Seigneur. er ist eine Person, die immer an Jesus festgehalten hat. Pour cela, nous bénissons vraiment le Und Seigneur deshalb danke ich dem Herrn dafür, qui l'a appelé. der ihn berufen hat. Amen. Amen. Ohne weiteres Sans plus ajouter, werde ich den Pastor Böhme nach vorne rufen j'appelle le pasteur Böhme devant für die Ordination. pour l'ordination. Ja, jetzt wird es etwas formal, das muss sein, und damit ich keinen Fehler mache, habe ich mir alles aufgeschrieben. Pour ne pas faire des erreurs, j'écris le parole que je dois dire. Das ist für mich nämlich auch erst die zweite Ordination. Parce que pour moi, c'est juste la deuxième fois que je fais l'ordination. Die erste war meine eigene, heute genau vor 28 Jahren. La première ordination, c'était ma propre, c'était la 28 ans. Und deswegen freut es mich ganz besonders, dass ich heute Tati ordinieren darf. Et c'est pour ça que je suis dans la joie qu'aujourd'hui je puisse ordonner Tati. Ich werde dir jetzt einige Fragen Je stellen vais te poser des questions und du weißt, wie du zu antworten. et tu sais comment tu dois répondre. Gut.
Ich möchte mich eigentlich dazu knien. Ja, Aber ich brauche irgendwas, weil meine Knie. ein Kissen. Ein Kissen, irgendwas, was ich. Oder eine große Jacke oder keine Ahnung. Aber wir können auch gleich zum Gebet das machen, das ist so langweilig. Alles klar. Ich stelle dir jetzt erst Fragen und dann frage ich auch noch die Gemeinde. Genau. Und dann werden wir für dich beten und dich segnen. Das macht Pastor Gerard und ich, glaube ich, ja. Genau. Das vielleicht zu. Genau. Genau. Mit anderen da. Das machen wir gleich. Machen wir gleich. Wir können auch mal drauf. Noch besser. Ja. Lieber Tati, in der Gegenwart unseres Herrn Jesus Christus und vor diesem Zeugen Notre frère Tati, dans la présence de Dieu et de l'Église, je te demande, glaubst du, est-ce que tu crois dass Gott dich zum Dienst als Pastor in der Gemeinde Jesu berufen hat? que Dieu t'a appelé dans les services dans l'Église de Christ? Und bekennst du, in Leben, Lehre und Dienst an die Heilige Schrift gebunden zu sein? Et tu crois être toujours attaché à la parole de Dieu? Ja, daran glaube ich. Oui, je le crois. Bist du bereit, das Evangelium von Jesus Christus auf der Grundlage der Heiligen Schrift im Vertrauen auf den Geist Gottes in Wort und Tat zu verkündigen und zu lehren? Tu es prêt à prêcher la parole de Dieu? Ja, daran glaube ich. Bist du bereit, Menschen in der Liebe Gottes zu ermutigen, zu trösten, sie an den Willen Gottes für ihr Leben zu erinnern und seelsorgerliche Verschwiegenheit zu wahren? Tu es prêt de conduire les gens dans l'amour de Dieu, dans leur tristesse, dans leur mouvement et de leur conduire? Ja, bin ich bereit. Bist du bereit, in der Verantwortung vor Gott die Gemeinde Jesu Christi gemeinsam mit den anderen dazu berufenen zu leiten und ihr darin zu dienen? Tu es prêt à conduire l'Église de Dieu ensemble avec les autres? Ja, dazu bin ich bereit. Bist du bereit, im Vertrauen auf die Barmherzigkeit Jesu Christi mit deinem ganzen Leben die gnädige Herrschaft Gottes zu bezeugen und dich so zu verhalten, wie es einem Boten Jesu Christi entspricht? Tu es prêt à donner, de suivre les chemins de Dieu avec toute ta vie et vivre comme Dieu le demande? Ja, dazu bin ich bereit. Und bist du bereit, die Ordnungen unseres Gemeindebundes als für deinen Dienst verbindlich anzuerkennen und nach Kräften das Werk unserer Bundesgemeinschaft wie auch die weltweite Gemeinde Jesu Christi zu fördern und zu unterstützen? Tu es aussi prêt à suivre les lois de notre bond et vraiment de les soutenir et marcher selon les principes de notre bond? Ja, dazu bin ich auch bereit. Ein Pastor kann aber nur dienen, wenn auch die Gemeinde dazu Ja sagt. Un pasteur peut seulement servir si l'Église aussi est d'accord. Und jetzt muss ich euch C'est fragen, pour ça que je vous demande, die ihr zu dieser Gemeinde gehört, vous qui faites part de cette Église, und ihr müsst auf die Frage, die ich euch stelle, et vous devez répondre à la question mit Ja antworten. avec oui. Oui geht auch. Bongo geht auch, habe ich mir sagen lassen, heißt auf Lingala. Ihr müsst zustimmen. Vous devez être d'accord. Die Versprechen, die euch Tati vor Gott gegeben hat, Et tout ce que Tati a promis devant Dieu, dass er im Namen Jesu für euch dienen will, qu'au nom de Jésus, il va vous servir. seid ihr bereit, Est-ce que vous êtes prêts den Dienst eures Pastors vertrauensvoll anzunehmen, d'accepter les services de notre pasteur Tati ihn in Fürsorge und Fürbitte zu begleiten et de lui suivre dans l'amour et la compassion, und in geschwisterlicher Liebe zu unterstützen? lui soutenir dans l'amour? Dann antwortet mit Ja. Là, répondez avec oui. Ja. Und nun wollen wir für Tati beten und ihn segnen unter Handauflegung. Da bitte ich Bruder Gerard, Là, nous dass allons er prier pour beginnt. notre frère Tati, Und ich schließe mich an. ensemble avec le pasteur Gérald.
Seigneur devant Dieu, sois élevé en ce jour. Que ton nom soit glorifié. Dein Name sei erhoben. Tu es puissant. Du bist mächtig. Tu me l'as montré. Du hast es mir gezeigt. Sois béni, Père. Sei gelobt, Vater. Je laisse cet enfant entre tes mains. Ich lasse dieses Kind in deine Hände. Père, Vater, tu connais et tu le sais très bien que ton chemin n'est pas facile. du weißt, dass dein Weg nicht einfach ist. Mais ta parole nous dit, Aber dein Wort sagt uns, avec toi, mit dir nous ferons des exploits. werden wir viele große Dinge erleben. C'est pourquoi je te laisse cette Lass, dass du ihn segnest, de le conduire, dass du ihn führst, surtout dans la crainte de ton nom, vor allen Dingen in der Ehrfurcht vor deinem Namen, afin qu'il puisse bien travailler comme il se doit dans ton œuvre. damit so arbeitet, wie es sein muss. Père, Vater, je prophétise, ich prophezeie, dans le temps où je ne serai plus dans la vie, dann, wenn ich sterben werde, que cet enfant puisse continuer à soutenir ton œuvre à 100%. dass dieses Kind hundertprozentig dein Werk vollendet und vollbringt. Bénis le Père, Segne ihn, protège-le, schütze ihn, qu'il soit puissant dass er mächtig ist dans ton œuvre. in deinem Dienst. Que par sa parole, Durch sein Wort les gens puissent changer leur vie. sollen die Menschen ihr Leben ändern. Qu'il puisse aussi amener beaucoup de gens Er soll auch viele Menschen dans ta Seigneurie. zu dir bringen. Sois élevé, Père. Sei erhoben, Je Herr. crois Ich glaube, que tu es avec lui. dass du mit Que ihm tu bist seras toujours avec lui und dass du immer mit ihm sein wirst, jusqu'à ce que tu reviennes. bis in dem Tag, wo du zurückkehren wirst. C'est dans le nom de Jésus Im Namen Jesus Christus que j'ai ainsi prié. habe ich so gebetet. Amen. Amen. Im Namen unseres Herrn Jesus Christus segne ich dich. Au nom de Jésus-Christ, je te bénis. Und der Herr erfülle dich mit seiner Freude Et que l'Éternel te remplit avec sa joie. darüber, dass du sein Diener sein darfst. Sa joie parce que tu puisses être son serviteur. Freude darüber, dass du das gute Wort predigen darfst. La joie parce que tu peux prêcher la parole. Der Herr Jesus schenke dir die Weisheit, die du brauchst, um das richtige Wort zu finden für Menschen in Not. Que Jésus te remplisse de la sagesse pour avoir de bonnes paroles, pour aider des gens qui sont dans des problèmes. Er erfülle dich mit Barmherzigkeit für die Menschen, die sich dir anvertrauen. Qui te remplit avec l'amour pour les gens qui te font confiance. Er erfülle dich mit seiner Kraft, dass du die Lasten tragen kannst, die er dir auflegt. Qui te remplit avec la force qui puisse porter les fardeaux. Und vor allem erfülle dich der Herr Jesus Christus mit seiner Liebe. Et permet que Dieu te remplit de son amour. Dass du jeden Tag gewiss bist, Que tu sois toujours sûr im Dienst des guten Hirten zu stehen. pour servir comme un bon berger. Dass diese Liebe dich erfüllt Que cet amour te remplit. und dass sie überströmt zu den Menschen, für die du berufen bist. Et que cet amour se fait voir pour les gens pour lesquels tu es appelé. So segne dich der Herr Jesus Christus im Dienst an seiner Gemeinde, hier an diesem Ort und wo immer er dich hinführt. Et que Jésus te bénisse ici dans cette église et partout là il va t'amener. Amen. Amen. Noch eine kleine Sache. Also wir haben noch eine formale Sache. Il y a encore quelque chose de formal. Denn zur Ordination gibt es ja auch eine Urkunde. Dans l'ordination, il y a aussi il y a les papiers que je donne. Die sieht so aus. Darauf steht noch einmal das, was heute passiert ist. Und On a tout écrit ce qui s'est passé aujourd'hui. diese Urkunde trägt das Siegel des Bundes. Et ça aussi notre signe. Und die Unterschriften unseres Präsidenten, Et la signature de notre président, Christoph Stieber, das kann ich Christophe lesen. Stieber. Und noch jemand. Et un Ich glaube, Udo Hermann. Je pense Udo Hermann. Der ist für die ordinierten Mitarbeiter zuständig. Lui, il a la responsabilité pour l'ordination. Dazu soll heute noch kommen meine Unterschrift, Il y a aussi aujourd'hui ma signature, die von Pastor Gerard la signature du pasteur Gérald,
Und ich meine, du sagtest, dass Bruder Seke, Pastor Seke auch, ja, aus Salzberg für die Gemeinschaft der internationalen Gemeinde. Genau. Et notre pasteur aussi de Heinz ici va signer. Dann bitte ich euch nach vorne, Et je demande si vous pouvez passer devant. dass wir die Urkunde hier unterschreiben. Ja, vielen Dank. Lieber Tati, jetzt darfst du nochmal aufsteigen. Écoutez, maintenant, si tu veux passer devant. Möchtet ihr diese Urkunde überreichen? Je te donne ces papiers au nom de notre Bund. Möchte ich auch noch einmal willkommen heißen in der Gemeinschaft der Pastoren. Et je te salue tous dans notre communauté des pasteurs. Und ich werde dabei bleiben, dass du mich Bruder nennen sollst. Et je dis que tu dois toujours m'appeler frère parce que pasteur, c'est juste mon travail. Aber dass du mein Bruder Pastor jetzt bist, freut mich auch besonders. Mais que tu es mon frère en pasteur, ça me rend aussi heureux. Nun kommen wir zur Kollekte. Soit on veut les temps de collecte. Ich rufe den Chor nach vorne J'appelle la chorale devant. und wir werden auch unsere Opfergaben bringen. Et je
Gemeinde, pour l'Église. Dankeschön Merci an encore meine Brüder und Schwestern à mes frères et sœurs qui sont venus von der Gemeinde von Papa de Pastor Roland. l'Église Pasteur Bonnet. Bedanke ich mich bei allen Diener Gottes, die da Je sind. remercie tous les serviteurs de Dieu qui sont là. Papa Timki, Pasteur Timki, Papa Pasteur Edo, Papa Pasteur Edo, Papa Paulin là-bas da hinten. Papa Paulin Alle, die da sind, die Evangelisten là-bas da hinten et notre évangéliste Alain qui est là und die ganze Gemeinde. et toute l'Église. Ich weiß, dass ich euch nicht viel machen kann. Sans vous, je ne peux rien faire, Durch eure Gebete, mais par vos prières, eure Kraft, eure Ideen, par vos forces, vos idées, bin ich das, was je ich heute suis ce bin. que je suis aujourd'hui. Danke an meine große Familie, Merci à ma grande famille, ma famille biologique, an Mama Evelyn, à maman Evelyne, maman Eugène, et papa Egil, meine ganze arabische Familie. à toute ma famille biologique. Danke auch meine Freunde, die da sind, Alain, Merci à tous les amis qui sont là, die extra für mich gekommen qui sind. sont venus pour moi. Und natürlich meine Gemeinde, Mont Sinaï, Et aussi mon église, la chorale. Gott sei Dank. Papa Eugène wird später kommen für die Bekanntmachung der Gemeinde am Ende. Papa Egil später, il va venir après pour, comment on dit? Ah oui, pour le communiqué de l'église. Aber ich möchte nur sagen, dass wir haben dieses Jahr dreimal so einen Spezialgottesdienst auf Deutsch für die heutige Feier. Cette année, nous avons 3 fois une culte spéciale comme aujourd'hui. Also am 23. Dezember, also Weihnachten, Donc le 23 décembre pour Noël, werden wir nochmal so eine Gottesdienst feiern, auf Deutsch. nous allons avoir encore une culte comme ça en allemand. Damit wir unsere Nachbarschaft einladen können. Pour que nous puissions inviter nos voisins. Damit wir unsere Kollegen, unsere Freunde, die deutschsprachig sind, einladen können. Pour qu'on puisse inviter nos amis, les gens de notre travail qui parlent l'allemand. Denn Christ zu sein, Parce qu'être Christ, heißt nicht nur in seiner Kultur und in seiner Nation zu bleiben. être un chrétien ne veut pas dire rester dans tes cultures et dans notre nation. Aber Christ zu sein, Mais être un chrétien, ist für die ganze Welt. c'est pour tout le monde. Für alle Nationen und alle Pour toutes Rassen. les nations et toutes les races. Denn Jesus ist für uns alle Parce que gestorben. Jésus était mort pour nous tous. Und Papa Seki wird ganz kurz nach J'appelle vorne notre kommen. papa Zélie devant. Und dann wird Papa Eugène vorkommen und dann wird Pastor Gérard Puis papa beenden. Eugène va passer les mains et puis pasteur Gérard va clôturer. Bonjour à tout le monde. Ich grüße euch alle. Vous m'avez vu signer ce papier très important, Ihr habt gesehen, ich habe gerade unterschrieben. pas en tant que pasteur de l'église de Hansberg, Nicht als den Pastor der Gemeinde in parce Heinsberg, que je suis l'un des responsables de la mission internationale. weil ich bin verantwortlich für die internationale Mission hier in Deutschland. C'est par cette mission que nos églises sont reconnues ici. Und durch diese Mission ist unsere Gemeinde anerkannt hier in Deutschland. Par cette mission aussi qui a combattu pendant plusieurs années Und die Gemeinde hat sehr oft gekämpft seit langen Jahren, pour qu'on puisse nous reconnaître officiellement comme des pasteurs ici. damit man uns wirklich offiziell anerkennen kann. Tati n'est plus notre frère, Tati ist nicht mehr unser Bruder, il est devenu notre pasteur. er ist der Pas comme les autres pasteurs, nicht so wie alle anderen Pastoren, pasteur des Bundes. der Pastor des Bundes. C'est un peu particulier. Pourquoi? Es ist etwas ganz Besonderes, warum? Pas seulement il a reçu cette attestation que Er hat tout le monde nicht nur diese reçoit, Urkunde bekommen, mais aussi il va recevoir une carte de service er wird auch eine Karte für seinen Dienst bekommen, et qui va lui permettre de travailler dans les églises allemandes das ihn erlauben wird, in vielen deutschen Gemeinden tätig zu werden et partout dans le monde. und überall auf der Welt. Je été recommandé aussi par notre Bund Ich habe auch die Verantwortung bekommen von unserem Bund, de présenter d'abord les excuses und erstmal uns zu entschuldigen. parce qu'un d'eux devait être ici. 1, 2 mussten eigentlich heute anwesend sein, Ils ont ordonné au pasteur Noël de faire ceci. aber sie haben gesagt, Pastor Böhme soll es tun. Mais ils ont dit félicitations et Aber sie remerciements, beglückwünschen dich und bedanken sich herzlich. particulièrement Thomas Klam, Vor allem Thomas Klamm, qui était ton directeur et professeur. der dein Direktor und Professor war. Au niveau de la espérance, c'est-à-dire au niveau régional, Und
in NRW. NRW. Donc, l'arrondissement NRW, au niveau régional. In NRW. C'est notre responsable aussi, Léo Chao. Ist der verantwortlich der Herr Leo Chao. On m'a recommandé aussi de présenter les esquisses et les Und ich soll mich auch félicitations. entschuldigen, aber auch dich auch glückwünschen. À toi, notre pasteur aussi, à Unserem toute Pastor l'église. und an die ganze Gemeinde. Et aussi mon frère et compagnon que nous travaillons à l'IMG, Hamd Reuven. Und mein Bruder, mit dem ich zusammen arbeite, Herr Löwe, Il a présenté aussi des esquisses, der sich auch entschuldigt salutations und dich auch begrüßt et aussi des und félicitations. auch noch viel Glückwünsche schenkt. Alors, ils m'ont donné la charge de te présenter un cadeau. Und ich möchte dir dieses Geschenk überreichen. On a eu une discussion ce matin avec ma femme Wir haben uns heute Morgen gestritten mit meiner parce Frau. qu'il y avait des jolies fleurs, Es gab schöne Blumen, mais mon cœur est allé jusqu'à ces cadeaux ici. aber ich wollte das hier mitbringen. C'est en pierre Es ist aus Stein, et aussi c'est en forme de cœur es hat eine Form eines Herzens. Pour simplement dire Tati, Nur zu sagen, Tati, tu dois avoir un cœur du musst ein Herz haben, comme tous les souverains sacrificateurs. wie alle Priester Gottes. Porter un pectoral dans leur cœur, Die haben ein großes Herz, porter tout le fardeau des enfants d'Israël dans leur die cœur. haben die ganze Last von dem Volk Israel Tu getragen. dois avoir ce cœur Und ici, du musst genauso ein Herz pas haben. simplement comme une pierre, Nicht kein Herz aus Stein, pour résister contre les attaques, vor Attacken être standhaft zu fort et bleiben, puissant, damit du stark und mächtig mais bist. c'est aussi un cœur, une pierre qui est en forme de cœur. Das ist ein Stein aus ein Herz aus Stein. Donc tu dois avoir un cœur plein Das heißt, du d'amour musst ein Herz haben voller Liebe pour ce peuple für dein Volk, et dieses Volk Petre. und ja, für die Gemeinde. C'est écrit ici, willkommen. Und hier drauf steht geschrieben, Donc, bienvenue du bist willkommen dans le monde pastoral. in der Gemeinde. Merci beaucoup. Dankeschön. Also bevor wir zu den Bekanntmachungen kommen, Avant que nous arrivions à communiquer, werde ich erstmal die Mütter nach vorne rufen. Von der
Reform der Gemeinde. Nous sommes à nouveau dans le communiqué de l'Église. Ich wollte die ganze Zeit Wasser anbieten. Und dann sagt er, hättest du das mal gemacht? Das ist auch gut von die Gesundheit. Hast du recht. Bon, su mulke cosa te bunni. Guarda se le scene. Ya, da se peni. Caso le scene. Puisqu'elle vient du rameau. Heute selber heute angebetet, aber noch wichtiger, heute wurde der zum Pastor aufgelegt. Das ist eine sehr große Freude für die Gemeinde, aber auch für die Familie und wir wünschen alles verdeckte Gute und bis zum nächsten Mal. Après 16 heures, ça va.